3,000 man lang pala. Sudig ang sala.
Good afternoon, everyone. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude.
Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Orasyo Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaaban. Maheherakon asin maugayo na ama, daika masasabota nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katinunongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog na butasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawahan, nasunodon an lake kan banwaan asin galangan an kabalalan nin buhay, surugon asin paglingkudan an kagabsan kan mga pinaniniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan an diretso kan gabos na tawo, na makua an ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay, siring man na ang labang saro sa to magpuon ng gad asin dayupod na baglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po para sa Regina Celli. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. For he whom you merited to bear, Alleluia. Has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord has truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, His Mother, we may enjoy the happiness of eternal life. Through the same Christ our Lord. Amen. Matukaw po muna. Diyos marahay na banggi po sa indo mga tugang. Ngunyan sa ikaduwang simana kang pagkabuhay liwat, ang sa tuyang mas intention sa iyo po ang mga minasunod. Thanksgiving for the promotion as permanent and keeping my family and friends healthy and safe by Jave Andre M. Lotivio, for passing the nursing examination by Giselle Obligacion. Thanksgiving of the following: Thomas Glenn Pedro, Jasmundo family, J.R. Liana and family, Mrs. Evelyn sa Balboro, Jen Mitra and Chi family, for Ofea by Anonymous. Special intentions for board exam of Janelle Reyes by Reyes family, for continuous healing of May Joan Gismundo and Milagros Gismundo by Gismundo family, for safe travel of Lily Raytana by Lily Raytana and family,
for fast recovery and healing of Judith Peratero by Judith Peratero. Special intention by Gian and Cristina Ballesteros. For the eternal repose of the following souls, for Marlo, by Eden Lanuza and children, for Modesto Sr. and Avelina, by Mrs. Evelyn Sabalboro, for Rustum, Welna, Belen, Romeo, Welma, by Rosmalinda Sabio, for Nida, by Sara, for first death anniversary of Jamie, by Laura Acosta. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpoon. Ayon mi ato sa mga intensyon, an pang kinaban na kapayapaan, sinman an pagakumpanyar kan kagurangnan sa Santo Papa mantang nagpa-pastoral visit duman sa Africa. Sa ngarang ka nama, sinaki, singan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katoninongan, Isu Kristo kagurangnan tan, bagamot kan Dios, simpakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Pangatugang ako, tan sa mga kasalan, tangani magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tarang kasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibong, sin sa kapabayaan. Sala ko, Makuri sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles in Santos. Sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, maherak man lagod sa to, ang Diyos na makakaman, asin magkapatawadan sa lamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiibig kita, O Diyos na naghihimo kan sakripisyo paskwal para sa kaligtasan ng kinaban, papagkanigwa, ang mga pangayo-ngayo kan sa imong banwaan, tanganing mantang si Kristo sa mong poon na padi namimibi para sa mo, ulikan pagkabaging niya sa mo. Kami patawadon,
huli kay Jesucristo, patawad hulikan pagkapantay niya sa imo, kami pawarang sala. Uli kay Jesucristo, kawarang nanyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga apostoles dinara sa atubang kan sanggunian, asinampuon na padi naghapot. Bakong pinatanidan ni kamo na dai na magtukdo dapit sa ngaran ni Jesus? Alagad pinano nindan Jerusalem kan sa indong katukdoan, asin buot dindong ipahiling na kami ang may sala kan sa iyang pagkagadan. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag, dapat kaming magkuyog sa Diyos bakong sa mga tao. Si Jesus na sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos nin sa tong mga magurang. Pinagmuraway tanganing iwara sa Israel ang pagsulsol asin kapatawaran kan mga kasalan. Saksi kami kaini asin man ang Espiritu Santo na itinatao nin Diyos sa mga minakuyog sa iya. Nagkaaranggot sinda sa simbag na ini, asin buot na ipagadan ang mga apostoles. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinadangog ning kagurangnan an inagrangay kan dukha. Dinadangog din kagurangnan an inagrangay kan dukha. Uumawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakuyang nguso. Namiti asin hilnga ang pagkamarahayon in kagurangnan. Paladan ang tao na nagpapasurog sa iya. Dinadangog din kagurangnan an inagrangay kan dukha. An kagurangnan sinisilutan ang naggigibo nin karatan, nganing mapara ang girumdom sa inda digdi sa daga. An matanos minaapod asin dinadangog nin kagurangnan, iliniligtas sa gabos niyang kahorasaan. Dinadangog din kagurangnan an inagrangay kan dukha. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis, sa iyang ililigtas ang mga nagagabatan. Balakid ang mga kahorasaan nin tawong matanos, alagad sa gabos kaiyan ililigtas siya nin kagurangnan. Dinadangog din kagurangnan an inagrangay kan dukha, an pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtataram sa Jesus kini Nicodemo, angi kan sa itaas urog sa gabos, angi kan sa daga tagadaga. Asin sa iyang tataramon dapit sa mga bagay sa daga. Angi kan sa langit minataong saksi kan sa iyang nahiling asin nadangog. Alagad daing minaako kan sa iyang pagsaksi. An minaako kan sa iyang pagsaksi nagpapahayag nagpapahayag na totoo ang sinasabi kan Dios. Huli tatataramo nin Dios ang sinasabi kan sinugo nin Dios. Daing sokol na itinatao nin Dios ang Espiritu. Ang Ama namumuot sa aki. Asin ang gabos na bagay ipinapaniwala sa iya, ang nagtutubod sa aki may buhay na daing kasagkoran. Anday nagtutubod sa aki, day nagkakamit kan buhay na iyan. At ang ani, titiuson niya ang kanggotan ng Diyos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Maray na hapon o banggi. Maray na banggi. Sa tuyang nadangog, pinapadagos ang pakiulay o
pag-ulay-ulay ni Nicodemo as si Jesus bago siya nagdusay kan kagadanan. Asin sa nasabing pag-ulay-ulay, nailingtaan pag-apot ni Nicodemo kung sain talaga hali sa Jesus. Kung sa Jesus talaga ang aki ni Diyos. Ulita, maski sa tao day nag-aako kan sa itataramon, day nanggad matubodan sa rong Hudiyo na ang Diyos magkakalaman, maging tao, para sa inda din nahiling ang Diyos. Kaya, dipisilon na konbinsyon ni Jesus ang mga tao. Pati nga itong mga lideres, mga Pariseo, Saduceo, kaya iyo pa ang nagbuot na ipako siya sa krus. Alaga din, siguro si Nicodemo may nahihiling na something different, no? In Jesus. Dinuliman nga ni kadakol siyang naaraman na urog pa kaysa propeta. Kaya, tanganing daymay na siya nagduman sa kagurangdan, banggi po ang pagduman niya, pagbisita. Kaya ano niya nang sabi ni Jesus, kung ang tao na hinaawas niya sa kasalan, dahil maako kan sa iyang mensahe, nahali sa sayang ama, na iyo ang Diyos, ano daw ang mangyayari kung ang tao magdangog sa nakan mga hali sa daga? Anong but sabihin? So nag-iimbento kay mga manugod sa Diyos o ano pa man na mga spiritual na bagay. Kung ito nga ning nagkasabi na halis siya sa itaas sa Diyos, dipisit ang tubudan, ano dang magiging basihan kung matubod kita duman sa hali sa daga? Yun ang argumento ni Jesus. Kaya, sagod ng tao, day magbukas kan sa isip, pasin puso, na igwanin mga realidad na daita nahihiling, alagad uya, dipisil po ang pagtubod. Tang iba, siyempre masabi, dahil mga nahihiling, tanong yata matubod. No? Human is argumento ni Tomas, pigaapod kambal ka na kaaging Domingo. Kaya, susugi Kristo, kung dahil ka magtubod sa iya, paano maaraman itong Diyos na siya lamang ang nakakaaram, tas siya suaki. As in, ang pagpadara sa iya, ang Diyos Ama mismo ang nagpadara. Kaya, digdi po ang koneksyon. Kung si Jesus na recognize ang Diyos, o agi ikan Diyos, yan itong agurangnan, nagtutubod kita sa iya, nagsusunod kita sa iya, alagad, itong pigasabi niya, nahali siya sa Ama, dayta akoon, dayta piga ako si Kristo, sa kabilugan kan sa iyang pagkatao o pagka-Diyos. Kaya, dahi kita madadara sa mga langit no na bagay. We will remain believing in the things digdi sa daga. Alagad kung ang Diyos naglalaom o nag-imbita sa to na magduman sa sarong lugar na sa luwas kaini, ano daw ang maging itsura, magiging kamugtakan ka sa abing lugar? Siyempre, so nagdududa na naman, nagpasiguro, dapat nga aramta. Takon, madumagit sa Manila, aramtang kung anong Manila. Pero kung data aram, paano magkita magduman? Kaya po, pigi-explain na nga ni Jesus, pigi-explain na kang Sibahan, pigi-explain na kang Santo Papa. Kung nagsubaybay ka mo sa pag-apostolic journey ni Pope Leo duman sa Africa, dakulon siyang pigtitimbang-timbang, no?
saro digdi itong pagdakula kan mga Katoliko sa Africa na lampasan na nga ni so Asia, no? Alagad, day man nawawara so tribal mentality. Ito bagang urubosan kilahi. Pag ang sarong tribo, nakasakitin sarong tribo, di po pwedeng di magbalos. So in the process, kakaigawang garadanan, no? Bago sa nang simpleng garadanan, pamilya, lahi, no? Pigapod tang genocide, no? So, paano po ini masolusyonan ni Santo Papa, no? Ikadua, sa problema sa laog mismo kang simbang Katoliko, no? Yung mga hardliners, no? Itong pigapod na mga makaluma, ano, conservative. Kung aram nindo, there are also groups, Protestant groups sa Africa, as in, igwan pag-introduce na day nagustuhan kay itong mga hardliners, itong mga conservative. Ano po ini? Ini ang pag-welcome sa mga kababayan na magpadi. Pag-welcome sa mga bading, no? Na gibong normal, no? LGBT, no? Ang African Church, striktuhon, no? Although they allow polygamy, dakol na agom, di ko aram kung so babae ang dakol na agom o so lalaki ang dakol na agom. Basta iyo yan na polygamy, no? Bako lang sarong partner, no? Ang agom mo, kundi several, no? And that is, kaya basta kultura kang Africa, no? Kaya, di pisil man bagang naging Katoliko ka, lapos rarayuan mo na sabing kustumbre o gali, pero luway na pigasabihan na it's not right to own several partners. In fact, you do not own your wife or your husband. You are free partners. Ikaw manggraray ka mo kan sa indong sa diring identity, not only as a wife or a husband. Kaya, dagol pong issue, no? Kaya, kung sasama natin ng dikit na pamaibi, sana ang gapos po bagang sala, no? Taang reliyon, di man tumang sa kakayanin tao na makadiskubre ng katotoohan, precisamente ang nagdadalagan sa otak sa ating kaisipan bilang tao, cannot be contradicted by God. Di pwede ang Diyos magkontra, tayo man sa ang naglalang sa to. So kung ano ang kadunungan kang Diyos, iyo man po ang tatao sa tuya. Sa paagi kang reliyon, bot niya na adan sa kubre kang tao, maging sacred. No? Bako napabayaan mo sa yung gusto mong gibuhon, tayo ang gusto mo, na iskandalo man yung ayaw, naniniwala sa dignity, no? Decency, and other things. Kaya po, ining bigabasa manangon kinikodemo asin Jesus, saro po ining manifestasyon that in the world, there are so many ideas, kaisipan, opinion, kaaraman, pagtubod. Dahil man naglalayo ng Kristiyanismo na maging uniform ang pagtutubad ng tao. Inulit na magkakaigaw po nin force, di pagdikta, no? God respects the freedom of every human being. Kaya kung
nahiling taman ang ideya o kaya yung belief, pagtubod ng sarong tao na nauyon man sa pagiging tao, aram taman, day man yan na kukontra sa reliyon. Garo baga, maapot kita, ano kaya ang pigtutuklas kang siyensya? What does science wants us to believe or tubudan? Answer, katotoohan. Ano man ngaya ang gusto kang reliyon na tubudan? Answer, katotoohan. So pareho man truth ang hinahanap, no? Di ba nag-aaway kita kung di kita nagkasundo kung anong katotoohan? Kaya lang, so iba, pigbabaraliktad ang katotohanan. Tinatakpan, nilalagyan ng tubig, dinidilyot, kaya malabnaw na, bako ng puro. Tanganing lituhon ang iba, dayaon, budulon, etc. Ipilit truth stands by itself, aram ta po, kunain ng katotohanan, kunain ng justisya, katarungan, katanosan, yaon ng Diyos. Tayan mismo ang pinagpaglaban ni Jesus. Di siya nagbigay, di niya pinagbigyan sa mga gidiras katong panahon, in the persons of Herod, Pilate, etc. Baskit siya binugbog, di nakuha ang sa iyang kaisipan. Kaya, kay po antang makilaban para sa Diyos, para sa dignidad din tao, tanganing ang kadikluman, giraray, day mag-cover sa lambang saro. Takon, tunutubutat ang kadikluman na mangibabaw giraray sa to, kay kariba ng kasalan, sayang lang ang pagdodot ni Jesus kan sayang buhay sa krus, na ang katuyuhan, nakita maliwanagan, nakita magbalik sa katotoohan. Kung sain, ang paglalang sa lambang saro, iyo po ang ginibok ang Diyos, ang katotoohan o katuyuhan, as in katotoohan, kan sayang paglalang. Siyempre, maapat ba kita, dahil na mangyaw kay puan kang Diyos, tatapangyaw pigla lang. Only to suffer misery, misfortune sa buhay na ini. Sana hindi na ko linalang kung araw man sa nakaan. So, yun mga question. Ano po? Pero, sa likod kaan, igwang tinutukdo na ang tao, pwede niyang tabangan ng kapwa niya tao. Ikaw ang mga inosente na mga tao na tinutugutan kang Diyos na magtios for the sake of those who refuse to suffer. Tas sindang mga maurag, sindang mga mayaman, etc. etc. Pero kung mahiganti ka, tapiga-api ka, para sa imo, kailangan mo makaiganti. Di po nangyayari. So, sabi ni Jesus na pagtios para sa inaapi, pagtios para sa katotoohan. Tayan pong hawak ta, maski pa nung gibuhod niyang kadanon, badilon, tunawon, lagyan ki asido, di man po yan nakaulugan, kundi man po yun idudulot sa Diyos. Di ba? Di man po yan nagaginibo para sa nasato. Kundi ng tao, pamamagitan kan sa iyong lawas, kan hawak, na binagtakan kang kalag, mamibidbidan niya po ang sa iyong kapwa, na pareho sinda nagsasalamin, ka naglalang sa inda, na iyo po ang mahal na Diyos. Kaya, niyaon ang longing sa lambang tao, makuha niya, maintindihan niya ang pagkamot, ang pagpatawad,
ang kalinigan in puso, asin kadakol pa. Kaya let's go on living, let's go on conquering dishonesty, inequality, kadikluman, kasalan, asin iba pa na mga nagbabadya sa satong pamilya, asin sa kalinigan, kabanalan, kangabot na inaapod ni Kristo. Magpamaibig ko mga tugang, tangan ining sako, sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan umitaas lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdolot, nin mga sakripisyo, tanganing kaming dalinigan kan sa imong karahayan. Maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan o liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat sa imo, ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ang ani mamuraway ni Harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, sa Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundagan mga akin ng liwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asi nabubuksan ang mga atriyo kan langit noon ng kahadean, sa mga maimbod. Hulita, tinubos mo an sa mong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos nabubuhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon, na virtudes, ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, kagurangnan, Diyos ni mga upo, langit asin daga, anukan sa imong kamurawayan.
ni kanagadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon, kan sa imang espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin magpasalamat, binaakini, itinao sa mga disipulos na sabi, magako kamagabos, asin magkakan kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuy. Inaan sa kuyang hawa na idodolot para sa indo. Siringman pagkapamanggis sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni. Tayo na ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawasin danay natipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapaya, sakot na ikaw. Kaya kami nagurumduman sa iyong pagkagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, ang dudolot sa iyong kakurangnan, kaning tinapay ng buhay, asing kalis, ang kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong mga tubang, asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak ng Kristo, magkasararo, sa paagikan ng Espiritu Santo. Garum dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, si Ngagabos na klero. Siring man garum duma sa imong pagkaherak ang mga tugang niya mong nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong pinapamiibi sa misang ini, sin mga gabos ng gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singabos na santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omawas, mamuraway sa imo, siringman. Huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagaan, siring sa langit, ang samong kakanon sa aldaw, itaon mo sa muya munyan, asin patawadan mo kami sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo, nagkakasala sa muya,
asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay at talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, nakaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom at sin pagdatong kan samong paradigtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imoan kahadaan, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurang nang sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hara paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sinpapagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ang kagurangnan, danay na mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Turugang ki Kristo, magpatinawan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang ngayon sa kagurang ni Jesu Kristo, dinulot ang sadiri sa krus, tanganing ipamuklat sa to, ang buhay ni Dios. Siya nagpaparang ang makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamaddago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Mga tamano, kita kang hawak ni Kristo sa buhay niya daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Thank you.
Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na makakamansagod paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam kamo para sa buhay na daing kasagkoran, padakulaas sa mo ang mga bunga, kan sakramento kan Paskwa, sinpanuan sa among mga puso, kan kusog ni nakakaligtas nakakanon uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga anunsyo. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,234 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras din misa, nag-abot po sa 3,099 pesos and 60 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,951 pesos and 55 centavos. Mautmi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga minasunod na anonymous, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, 200 pesos, donation through GCash, 4,800 pesos, NARS M, 2,000 pesos, WHA Architects, 500 pesos, Jep Togores, 200 pesos, Eduardo Jr. Brasil, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matinog na kita para sa uring bendisyon. Nagagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga pamibin sa Nudas Tadeo, si Maria inaaning kaligtasan, kamuasin ng mga mal sa buhay, bendisyonan. Sa ngarang kanama, sinaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idunod ng banal na sakripisyo, lakaw kita sa katorino nga nasin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.